Akashvani Kohima. Tsie puotei theva keba 6 di tsevu 15 te, süla Angami mhathochie sedetatuo, a rhenuo pie nu bu thedzeko kepushütuo. Thedze cayieko. Angla Ganesan-e Nagaland Bill kesau la kerükrie nu Legislative Assembly kehoupuo ziephie zha 9 nhie batuo kieshüzhie. Nagaland Municipal Bill 2023 examination la hudo kedakelieu we Municipal Bill kesau nunu thenumiako krütau la kerükrü khapie kebau khawaketuo le bashü. Higher Education Nagaland-e online scholarship la application khashüketuo teiu kehie lapie tsiu vakhrü zha 15 ketso shüshüte. Thedzeko pede kepushütuo. Angla Ganesan-e 14th Nagaland Legislative kehou vaseu ziephie zha 9 nhie Hoho badi nunu pebaketuo kieshüte. Nagaland Legislative Assembly Secretariat Secretary in charge Khruohituonuo Rio we Ang a za khakeshü mhie kehou khise keba thepfü ki Hoho badi kehira nunu pebaketuo rei pesishü. Kehou hau Nagaland Municipal Bill 2023 kesau kepuketuo la kieshüzhie. Süsie rei Speaker mu Business Advisory Committee Chairman Sharingain Longkumer kitsa nu hudo ziephie zha 4 nhie rüchü pebaketuo rei pusashü. Nagaland Municipal Bill 2023-u la pethokeshü Nagaland Legislative Assembly Select Committee-e Municipal Bill kesau nu thenumia la kriza 33-u se lerlie di thenumia krüta la khapie kebau rhüwaketuo rakeba pushü. Deputy Medan Kilonser mu hudo convener chükeba TR Zeliang-e Municipal Bill kesau nunu Land and Property Tax hau se ler motaketuo rei pushü. Ndu Rhododendron Hall, Police Complex, Chümoukedima nunu rüchü bakelieu sie Zeliang-e ziephie zha 9 nhie Nagaland Municipal Bill 2023 pebatuo kezhüu mhodzü hudo we thenie hako meho mu uko rhükelieko pie Hoho tsüketuo pushü. Convener-e hudo siro civil society organizationko mu Hohoko ze rüchü tei peba di uko mharhü mu keleko kepukelie sie nu mharhükelieko pie Assembly tsüketuo la dojü votuo shü. Süsie rei Zeliang-e Meidam Riyam kitsa nu thenie hau la mhapuorei pepishü kemo rei pushü. Higher Education Nagaland Directorate-e online nunu kephrünuoko scholarship leshü morokesuo chü keba teiu kehie pie tsiu vakhrü zha 15 ketso chüshüte. Dr. A Shoga, Director Higher Education-e state nu bo di pa chazou kephrünuoko la liro online verification mu hard copy khakeshü teiu ziephie zha 30 ketso zoketuo pusashü. Nagaland State Assembly dziehakelie 2023 teiu nu bagi nie sekecü zhakuo sushüwaketuo Nagaland sorkarie pushüte. Ndu micro blogging site nu pesikeshü Nagaland Police-e kerükrie nu rakako sushüketuo la mhachütuo shü. Sirei thezho huo se mhachü voketuo la zha huo lietaketuo rei pie pesishü. Siro Police Department-e district kekreicüko nu Transport Associationko bu bagi takecü kekha hau rhülawa nu chashüte. Nietsie thedzeko Akashvani Kohima nunu diekeshü rünyülie ba. Nko mhathochie nu thedzeko News on Air app siro YouTube channel AIR News Kohima mu Akashvani Kohima program nunu rei live rünyülie vi we. Nagaland State Disaster Management Authority, NSDMA, kitsa nu kesekeshü state peteu nu kiekeshü kepeka kesier teiki chülie morokesuo ki kedojü puo ndu pebalie. Kedojü mhathoko lhenu kepeka kiekeshü puo kekuo rüsekecü kesier thau geinu kedojü chülie. Kedojü hau thechü kekreicü nunu mhapfheko peruoshü di mhathoko sedelie. Rescue personnel, volunteers, home guards, fire and emergency service team, SDRF, medical team, PWD, police department nunu personnel, traffic mu wireless, siro themia kekrei huo rei sa di vor kedojü hau nu kepekroshülie. Kedojü tsikelie sie Home Commissioner mu NSDMA CEO Abhijit Sinha-e kedojü ba khriekelie pushü mu kekrü keba huo chü kemezhü shülie. Puoe kepfhesikecü hau mha kemeyie se puo mu kepfhesikecü thau chü kehielie morosuo üshü. Sinha-e kedojü hau lhenu kepeka kevor ki la mha kemevi puo chülieketuo rei pusashü. National Disaster Management Authority Senior Consultant General Sudhir Bal rei u state-u bu kephesikecü mhanyako chü peviko salie morokesuo puo nunu kezashü. Puoe thenie hakemhieko meholieketuo la state nu kechüki par salie morokesuo rei pushü. Ndu Press Information Bureau, Information and Broadcasting Ministry Kohimae diebo Central Government Initiative Schemes in Nagaland hau khro nu khunhie media pede kehou Vartalap hau Kewhira nunu keseshüte. Mhathochie hau nu Principal Director, School Education, Nagaland Thavaseelan K bu sokhrieu chüshü mu puoe diepukeshü nu Central Scheme kekreicüko miamiako bu si pevikuolie morosuo üshü. Puoe sorkari kitsa kemevi ngulieketuo mhathochie kekreicüko keseshü kebako pie kezashülieketuo sorkari departmentko pie kemeyietho zo mu thedze these leshü mhasi mu kemevi keba hako tse central morei state sorkari kitsa nu khashükeba kekhruohi kehoupuo la rei puo cha kemeyietho puo chükeba pushü. Forest Conservation Amendment Act 2023, One Nation, One Student ID mu Central Initiatives in Tourism Sector, Nagaland ikecü cayieu pemvü di thedze these kepfhümiako pethashülie. Chairman Lotha Hoho, Mhondemo Ovung-e ndu Wokha Town Razhüchü nunu Tokhu Stalls hau kekhrü mhatho chüshüte. Mhathochieu nu puoe Tokhu Emong kemeyie pie kezashülie. Puoe ziephie zha 6 nhie Lotha Hoho teicie kriwotaketuo mu ziephie zha 7 nhie nu Tokhu nie la mhathochieko peba mu nyiketuo rei pie themiako pesishü. Hoho keseu we Hornbill hau vorkezhü ze themiako bu u dojü chülie di mhatho puotou kemoko nu vota moketuo la Hornbill nyi kecü puo rhei nunu hau keseketuo rei pushü. Railway Ministry, IRCTC ze kedzie duo di India niethu peso teibu ki thechü huo nu mhachü kehieketuo la North East Discovery rüve ikecü puo chütuo zhie. Rüve hau la pekrei di ziephie zha 16 nhie Delhi Safdarjung kherü bagi kethachü nunu Bharat Gaurav Deluxe AC Tourist kherü bagi nunu rüveu sedeshütuo. Rüve hau zha 15 rüve chütuo, mu thechü kekreicü huo Assam nu Jorhat mu Kaziranga, Tripura nu Unakoti, Agartala mu Udaipur, Nagaland nu Dimapur mu Kewhira, siro Meghalaya nu Shillong mu Cherrapunji hakemhieko nu votuo. Thedzeko tsite.